Aha turi kumwe n'umukurambere agira abanze atwidondore. Amahoro mutama. Amahoro, amahoro. Yego me, wewe izina ryawe ninde? Ntankuriye Evariste. Ntahonkuriye Evariste, wewe warabonye utwo hambere? Yego. Yego, tubwire rero ingene aho hambere baresha umugeni. Umugeni bamuresha bamureheje. Akamwemerera. Hanyuma bahejeje kumwemerera ntibasubira kubonana. Ntimwasubira kubonana? Eka. Uwureheje ntimwasubira kubonana? Oya. Mwabonana yuko mugiye kwandikwa. Abo gusa kubona yuko umurongoye. Umurongoye. Waheruka rero mukivugana akwemereye ntimwasubira kubonana? Eka. Yego, none muhuriye harya usanga ngo ubu abubu babonanye ngo barakundanye bagasubira guhura ngo bayage, ivyo hambere urumva ntivyabona ntivyasubira. Mwabonana namba. Ntimwasubira kubonana? Eka. None nk'iyo uriko uratembera ukabona mugiye guhura vyaca bigenda gute? Nta umukobwa yaciye yinyegeza. Umukobwa yaciye yinyegeza. Yaciye kwinyegeza. Ntimusubire kubonana? Ntimusubire kubonana. Mukazobonana yuko ati umurongoye. No kwandikwa. Canke igihe bariko barahageze igihe co kwandikwa. Niho mwaca muja rero kwandikwa mukaba ariho musubira kubonana. Yego. Hama rero ugaca usubira kandi mukabonana ari uko bamuzanye iwawe. Yego. Yego. Uwo munsi wo kumuzana mbe vyagenda gute? Umunsi wo kumuzana bamuherekeza. Bakaza baravyina. Bakamushikana mu rugo. N'inzoga bazirondeye. Bakabateka intango y'inzoga mu rugambiro. Niko vyagenze. Yego mwe urakoze cane mutama. Bashitse mu rugambiriro abantu rero bagaheza bagatamba. Yego. Bagatarika. Bagatarika. Ah, ivyo rero nivyo wagiye urabona. Ivyo nabonye. Yego. Mbe hari nk'indirimbo wibuka baba bararirimba bazanye umugeni? Oya, ntazo menya. Ntazumenya. Menya. Ndaja rero nkiri mutoyi. Nawe ari mutoyi. Aho bazana abageni mw'ijoro hatabona, wewe ntavyo wabonye. Ntavyo nabonye. Watanguye kubona rero ubugeni buba ku Mutaga. Ku Mutaga. Yego, urakoze cane.